Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi HP ini menurut yang punya sudah kemasukan air. Jadi HP ini Samsung Note 9. Katanya hanya sedikit dia masukkan ke air untuk mengambil gambar. Seperti ini guys ya. Seperti ini. Airnya masuk seperti ini. Terus dia foto. Setelah itu tiba-tiba panas dan mati total. Jadi ini nampak efeknya ya, yang menyebabkan air masuk sampai baterai bengkak, terus HP-nya mati. Jadi di sini mesinnya sudah berjamur guys ya. Ini mesin bagian konektor baterai. Oke, jadi untuk yang pertama kita lakukan, kasus HP kena air, kita bisa bersihkan dulu jamurnya guys ya. Bisa pakai alkohol atau thinner. Jadi kalau bisa kameranya dicopot dulu. Oke, jadi saya akan coba bersihkan dulu pakai thinner guys.
Ya oke guys, jadi kalau kita periksa konektor baterai sekarang setelah pembersihan itu tidak korslet lagi ya, namun kita belum bisa pastikan bahwa tidak korslet karena kita belum tes hidupkan. Yang jelasnya ini tidak ada short langsung ya, short ground. Ini untuk positif negatif itu aman ya. Oke guys, jadi untuk kasus ini sekarang permasalahannya ada pada baterai ya. Jadi ini perlu kita ganti baterai karena baterainya sudah bermasalah,
sudah rusak guys. Jadi ini tanpa baterai pun menyala ya. Jadi memang baterainya harus diganti. Nanti setelah kita tes ganti baterai baru, kemudian kita periksa kembali guys ya. Jadi video ini akan selanjut setelah ada baterai guys. Oke. Oke guys, saya sudah kedatangan baterai dari pemiliknya ya. Ini baterai baru. Kita akan coba pasang baterai yang sudah dibeli, karena baterainya ini sudah bengkak guys, jadi kita tidak bisa pakai lagi, nanti covernya tidak bisa rapat. Oke, kita akan coba cas. Jadi ini temperatur ya, logo temperatur itu ada sensor yang tidak terbaca. Kita akan coba periksa bagian sini. Di sini ada sensornya guys. Jadi ini harus kita bersihkan, baru kita rapatkan. Yang kuribu merekam papa. Ini ya guys, jadi mengisi HP-nya. Oke, kita perhatikan persentase baterai. Jika ini persentase naik, berarti sudah bisa guys ya, kita pasang. Casnya sudah bisa mengisi.
Oke guys, ini sudah naik ya 55%. Sekarang kita coba matikan. Ya, oke. Jadi sudah normal guys ya. Ini sudah bisa dicas dalam kondisi mati. Oke, sekarang kita cabut, kemudian kita pasang kembali. Oke ya, jadi HP-nya ini sudah normal guys ya. Jadi kasusnya HP ini sudah kena air, itu rembesan air masuk melalui slot SIM card, kemudian menuju ke konektor baterai guys. Jadi di sini konektor baterainya kemarin seperti kita lihat ya, itu penuh jamur, kemudian kamera semua. Nah, itu untuk mengatasinya kita cukup bersihkan dulu. Bersihkan pakai thinner atau alkohol, kemudian dikeringkan ya. Setelah itu kita coba, dan akhirnya ini bisa berhasil menyala guys ya. Oke, jadi mungkin sekian video dari saya, semoga ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.